Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Sima Tawil deka bulih kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Batang berita ngalih hari tu. Perintah Sarawak majakka pengawa ngemansangka sekula China di negeri tu. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Dato Sim Kui Hian madah pelajar nyadi batang pekara ti dikemeratka perintah negeri ke nyadi pelasar nempa bansa enggau menua mansang. Why? Because we believe this philosophy is so important because we believe that the next generation, highly educated, they can do much more. And they will be able to manage Sarawak much better and smarter so that Sarawak will continue to progress. Iya bejaku munyi nya maya dirandau media udah ngabas taba Sekolah Jenis Kebangsaan China, SJKC, Kai Nang di Kuching hari Minggu. Datuk Amar Dato Sim mega madah sekula nya dipindah dikena napi pemindah rayat ari menua pesisir ngagai mengeri. Berita udah tu, Sapit Premier ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas, ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Semop, Dato Abdullah Saidol udah nyuaka agih projek mit menua pesisir MRP 1.471 juta ringgit ngagai 65 pengari penerima di Semop hari Minggu tu tadi. Penerima bela nyengkaum 20 Komiti Pengelikun enggau Pemansang Genturung Pendiau JKKK enggau Rumah Panjai ke nerima pemeri sejuta 138,200 ringgit ditangkan 30 gerempung apai indai enggau pengajar PIBG enggau Tabika ke nerima 218,800 ringgit. Dua komiti masjid enggau surau nerima 61,000 ringgit sereta kelab enggau gerempung diungkupka 53,000 ringgit. Ari penyampau nya, 1.283 juta ringgit dikena ngaga 23 projek mit perengkaguna mensia mayuh lalu 188,000 ringgit agi dikena nyaup ngatur program. Pemeri MRP nya disuaka Dato Abdullah ba Sekula Sekondari SMK Semop ditangkan ba Dewan Kampung Tekajong enggau ba Kampung Betanak, Pulau Beruit. Kelimpah ari nya, Dato Abdullah ngatur program nemuai bejalaika pengawa perintah dua hari iya nya kena 9 enggau 10 Disember betemu sereta berandau enggau bala tuai genturung pendiau nyengkaum rumah panjai. Tuju pengawa nya dikena iya nerangka langgur enggau pengawa ngaga projek ba menua nya. Bekaul enggau agih sereta pelin pemansang menua pesisir ba Bajet Sarawak ti udah dikebendarka maya Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak ke 19 empai lama tu tadi, Dato Abdullah madah lebih ari 6 bilion ringgit diungkupka dikena ngadu pemansang menua pesisir. Kelimpah ari nya, iya mega madah pengawa ngaduka pemansang di menua pesisir siti ulah holistik dikemeran perintah ketegal menua pesisir ulih nyadi pun ngagai penatai pemisi Sarawak ba sektor pemakai nyengkaum sektor ekonomi baru iya nya kuasa gadung. Di kebanyakan kawasan pedalaman Sarawak, kawasan hutan besar ini penting untuk inisiatif penyerapan karbon ataupun karbon kredit. Hutannya banyak di kawasan Sarawak ini dan banyak sungai besar dan airnya deras, dan ini sesuai untuk projek empangan kecil tanpa mengganggu kelestarian alam sekitar. Ba berita bukai, Dato Abdullah ngelalau nembiak ke diau ba buding sekula ngena peneleba sida diau dia belajar ngidupka diri. Ku iya, peneleba nya tau bendar ngasuh runding sida tuai agi ngereja nama-nama pengawa. Nya alai iya madah iya semampai nyukup program baka program buding tebuka enggau karnival buding ti meri peneleba enggau penemu ngagai bala nembiak sereta apai indai sida bekaul enggau pengidup diau di buding sekula. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nutup program Buding Tebuka enggau Karnival Buding Siska SMK Semop 2023 hari Minggu tu tadi. Kelimpah ari nya, iya mega madah pengawa ngambi bagi ba program seni, lumba enggau rama di sekula bela besai reti ngagai tuju nempa ulah manah ba bala nembiak ngulihka penyulut enggau pemujur maya udah tembu sekula ila. Ba pengerami nya, Dato Abdullah madahka diri deka meri 500 ringgit ngagai tiap iku nembiak ke bulih pemutus peresa 5A ke atas ba peresa Sijil Pelajaran Malaysia SPM 2023 ila. Berebak enggau pengawa nya, iya bisi ngungkupka MRP enggau projek Program Transformasyen Menua Pesisir RTP 393,500 ringgit ngagai 5 PIBG, 6 Tabika, Opis Pemansang Mensia Mayuh Kemas enggau 5 JKKK di Semop. Berita udah tu didalat. Nurlia Iana Ali dipadu megai gelar Ratu Besauk Dalat 2023. Udah iya mujur ngalahka 11 iku pemekit ke bukai bepekir renggat final beserimbai Pesta Besauk Dalat 2023 hari 6 tu tadi. Penuduk lumur dua diempu Nurizati Najwa Rahman ditangkan Catherine Budin ba penuduk lumur tiga lalu penuduk lumur empat enggau lima diempu Konika Wis enggau Nurul Atikah Brahim. Pemenang kategori Ratu Favourite diempu Tania Isabella Makeb. Perais maya disuaka Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti ke mega Adun Dalat Dato Sri Fatimah Abdullah. Ke serak tu, berita di Sibu. Gerempung Autistik Sibu, SAA, udah nerima Anugerah Gerempung Ukai Dikuasa Perintah, NGO, Orang Timpang Pendiau, OKU, Pemadu Nyulut Menua 2023 ari Perintah Besai. Presiden gerempung nya David Ngu Tai Gin madah, tu nyadika sejarah lalu pemujur pemadu besai kala diterima SAA. Ku iya, iya berasai temegah ati nerima anugerah nya maya pengerami nyambut enggau anugerah ari OKU menua empai lama tu tadi. Iya bekunsika berita gaga nya maya pengerami makai lemai graduasi enggau Hari Krismas empai lama tu tadi. Pengerami lemai nya dipenyadika Adun Bukit Assek Joseph Ching Jin Ek. Ba pekara bekaul, iya madahka sida agi begunaka bantu ari perintah sereta mensia mayuh dikena ngadu projek komuniti matih urung 1000 iku nembiak mit ba Pelilih Sibu. Ku iya, SAA udah dipilih perintah ngaga Taska Autism Sibu ti nyadi siti OKU Taska ba Sarawak enggau Malaysia ungkup raban autisme. Bekaul enggau bangunan baru SAA, ku David, sida naka kediatu udah bulih RM300,000 ari semua penyampau dikena ngaga projek iya nya RM3 juta. Berita udah tu, Perintah Sarawak sama mechakah nya nembiak sekula ngemansutka diri ari tikas penyeranta lalu ngubah sereta nyungkak tikas pengidup sida. Pegawai Pelilih Menua Kuching Sofhi Jebal madah dengan program Experience TVET enggau Karnival Pengawa Dagang Polik Zon Sarawak nyediaka pelasar dikena nyaup nembiak ngelaku sereta nyual produk sida. Ku iya asil program nya deka meri penemu baru ngagai sida nembiak dikena sida bedagang nangkan tu ila. Adalah penting untuk pelajar keusahawanan melakukan kajian pasaran yang baik untuk memahami pasaran perbuatan di high traffic area, iaitu apabila beroperasi dalam high traffic area, maka ianya membolehkan pelajar keusahawanan belajar tentang urusan perniagaan, perkhidmatan pelanggan dan pemasaran secara praktikal. Ia berjaku munyinya maya pengerami menjadi ke nutup program nya di Kuching hari Minggu tu tadi. Ku iya program bakanya tu benar, mai penguntung ngagai pemansang rakyat mayuh sereta nempa graduate TVET ti betikas tinggi. Nah, kata dulu buletin UKAS Iban ngalih hari tu, boleh aku si Matawil. Beritakan sila lagi tahu daripada dengan semua laman media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Ba penghujung buletin Iban tu, kita mendak klip video visi Premier Sarawak 2030, Revenue Engineering, DBOS and Development Funding. Visi Premier 2030, Revenue Reengineering, DBOS and Development Funding. Kerajaan Sarawak mematuhi pelan yang bertanggungjawab dari segi kewangan untuk memastikan negeri ini lebih selamat, terjamin, berdaya tahan dan makmur. Di bawah pelan ini, sebahagian besar peruntukan telah ditetapkan untuk pembangunan infrastruktur seperti jalan raya dan jambatan, pelabuhan dan infrastruktur sungai, khususnya di luar bandar, untuk program transformasi luar bandar, projek rakyat dan untuk program grid bekalan air Sarawak untuk kawasan yang mempunyai tekanan rendah di luar bandar. Penubuhan Bank Pembangunan Sarawak DBOS pada 3 November 2017 untuk menyediakan dana alternatif kepada pembangunan menggunakan model kewangan yang baru. DBOS ditubuhkan sebagai model pembiayaan alternatif baharu bagi Kerajaan Sarawak untuk membiayai projek-projek pembangunan. Ini termasuk segmen-segmen seperti ekonomi digital, pengangkutan awam bandar, tenaga boleh diperbaharui, minyak dan gas asli, pertanian moden dan infrastruktur. We have to complain all the time and do nothing for ourselves. With this reminder and with full hope for the future, I have the pleasure to launch Sarawak First and very own development bank, the Development Bank of Sarawak, DBOS. Thank you very much. DBOS memberi tumpuan kepada pembiayaan projek-projek strategik untuk mentransformasi Sarawak, akan sentiasa mengenal pasti peluang dalam kewangan hijau dan mengamalkan objektif berkaitan alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG dalam perniagaan. Jumlah aset milik Bank Pembangunan Sarawak mencecah RM9.47 bilion dengan pendapatan terdahulu kira-kira 130.5 juta ringgit setakat Oktober 2022. DBOS telah dilancarkan pada 2017 dengan modal berbayar berjumlah 500 juta ringgit dari dana Rizab Sarawak. Visi Premier Sarawak Maju 2030.